Motorista mikrolete Hera Metinaro preokupa ho terminál Becora tanba fatin kloot. Motorista sira hato'o preokupasaun ne'e tanba kondisaun terminál Becora la permite atu akumula transporte públiku sira iha diresaun Becora no mai husi munisípiu tolu. Tanba motorista sira husi diresaun Hera Metinaro ho bis husi munisípiu Baucau, Viqueque no Lospalos husu governu atu muda terminál ne'e ba Hali Dolar Hera, nune'e bele akumula transporte públiku hodi tula pasajeirus. Antes ne'e, Ministériu Transporte no Komunikasaun liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre identifika ona rai iha Hali Dolar hodi konstrui terminál foun ne'ebé to'o agora seidauk realiza. Ami hakarak ko'alia kona-ba terminál ne'e, terminál ne'ebé ami hakarak husu ba ami-nia be na'i-ulun sira. Loke be terminál karik loke ona ba tanba be terminál ami agora be pasan rede ba ne'e terminál kloot loos. Husu ba ami-nia be na'i-ulun sira. Halo karik la halo lalais ona terminál tanba ami kareta para la di'ak. Fatin be sena malu liu. Hanesan kareta distritu tolu be, tolu mai tama ne'e araska. Bis bá tama tan ne'e ami para la di'ak, ne'e ami hale'e la di'ak. Ya, bis ne'e la, ya. Kloot hela. Sira foin daudauk mai área ida-ne'e mós nafatin hela kloot. Agora bis husi be distritu Viqueque be Uatulari, ou be Lospalos sira-ne'e mai tama la di'ak. Be ema 012 mós tama ne'e mós ona kloot nafatin. Loke luan ne'e tenke loke luan ba para dala ida de'it para kareta tama mai ne'e livre. Agora ida-ne'e la iha. Kondisaun no espasu terminál kloot ne'e la'ós akontese de'it iha terminál Becora, maibé akontese mós iha terminál Taibesi no Manleuana, tanba kondisaun la di'ak no espasu la sufisiente. Bainhira GMN tenta atu konfirma asuntu ne'e ho Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, maibé diretora ne'e la iha fatin tanba okupadu ho servisu seluk. Abraão Amaral, GMN.